Bon, pour contextualiser, c'était un jeudi à 8h du soir. Et ce jeudi à 8h du soir, Billy a sorti 2 grosses bouteilles de pure vodka. Donc maintenant, si vous n'aviez pas encore compris la chose, c'était un jeudi à 8h du soir, la veille des cours. Et ça se passait à notre lycée. Donc logiquement, j'aurais dû refuser cet alcool. Mais je vais pas vous mentir, la simple idée d'aller parler à une fille pour lui demander d'aller danser avec moi me donnait des frissons. Genre j'avais les mains moites, mes jambes tremblaient et mes bras étaient lourds. Du coup je me suis enfilé une bonne grosse gorgée de ce courage liquide.